Phooj ywg, zoo siab kawg nkaus hnub no kuv kuj tsis muaj dab tsi ua thiab kuv kuj muaj ib lub sij hawm, kuv coj kuv poj niam wb mus ntsis niam tais na yom. Ces yuav mus txoj kev no mus txog pem roob na yom. Sab kawg, sab tiag tiag yom. Tam no na, peb coj pob thaj no mus txog tus me nyuam dab yau yau tau noj. Ob tug yawm dab, tus no yog poj niam, kuv li niam tsev. Lub sij hawm no lawv mus txog ces lawv tsis nyob tsev, lawv nyob pem tsev teb ces yuav tau ncig txoj kev no mus puag pem roob, muaj li 2 kais xuv kilomev na. Ces rog siab tiag tiag li os. Ib puas tsav qhov hav no tuaj mus rau puag pem roob no. Ntuj yog ntuj los yuav los nag thiab saib. Mus tsuag tsuag mas koj niam, yog dub ib mus tsis tso pem lawm. Tag kis no txawm tuaj na, tuaj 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 nim no twb yuav tav su na, nim no twb yuav tav su mam tuaj txog. Lawv lub tsev nyob pem ntag na, nej saib na. Pab nyuj nrov nrov pem roob tuaj na, pom lub kum tsev nyob pem roob lawm ntag. Hais rau siab tiag tiag li, ua tsis tau pa li, hais twb hais tsis tau lus li os. Nim no kuv yuav ncig mus rau pem roob yuav thaij me ntsis txog ntawm lawv tej teb chaws no rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov phooj ywg sawv daws tau saib saum huab saum cua na. Koj niam, cas koj ntaub fwv tas li os? Saib na, nim no tab tom taug kev mus na. Ntaub fwv tas li, ib tsis ntub tas li, cuag nkaus laub dej xaum taub hau los xwb na. Txoj kev no ncig toj kawg, tuaj li 3 lub xuab moos mam nto pem roob no. Hmoob toj siab mas ib tsis nyob li no, kuj muaj tsev teb nyob rau pem tej teb na. Nim no mus pem tsev teb na. Hnub no kuj tsis tshav ntuj thiab kuj muaj me ntsis tsaus tsaus huab thiab. Kuv vam thiab cia siab tias yuav pom teb chaws zoo, kuv yuav thaij rau peb tsoom kwv tij tau saib. Ib pliag kuv yuav mus pem lub roob siab siab ko no yom. Kuv yuav thaij mus rau puag tim tej u nag tej hav, rau tej nyuag me pas, tej teb chaws kom zoo zoo nkauj rau nej tau saib na. Yuav nto saum roob lawm tiag na. Pom tus me nyuam me me nyob pem lawm ntag, txog ntawm lawv tsev ntag. Saib na, muaj tej phwb nyuj no no tim roob no lawm. Dej loj tiag tiag, nyob pem roob los dej tseem los loj tshaj, muab tej kev no yaug puas tag thiab. Lub sij hawm no dej tab tom los hlob kawg li. Saib na, pem no nyiam siab tshaj na. Yog nej xav paub thiab nej xav pom kom tas mas nej yuav tsum ua siab ntev saib kuv zaj video no lub hauv paus kom tas rau lub ntsis nej thiaj tau pom thiab tau paub tias lub teb chaws nws yuav zoo nkauj li cas. Yog nej leej twg pom lawm nej yeej xav tuaj saib kawg thiab. Ntawm tej no, nyuj no sau tej no, txiv qaib ntawm tej no. Txog lawm na. Keb pob ze ze. Txog lawm na tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Mas peb mus tsev. Mas lawv deb, lawv deb, deb. Koj dhau tis taw sub. No na, nim no mus txog saum lub roob lawm, nej saib. Ntawm no mus rau tim tej no thiab mus rau tom no. Pom teb chaws zoo tiag tiag, siab kawg nkaus li. Ntawm no yog qhov chaw siab tshaj plaws nyob rau ntawm lawv lub teb chaws no. Kuv hnov tias ntawm no kuj yog ib lub qhov chaw zoo kawg nkaus no ces kuv thiaj tau tuaj saib na. Saib ntawm no mus ces tej pom teb chaws zoo kawg nkaus li. Hnub no nws kuj tsis tshav ntuj, kuj los los nag thiab kuj tsaus tsaus huab lawm ces nws kuj tsis pom, qhov nruab nrab teb chaws nws kuj pom tsis zoo pes tsawg thiab tab sis kuv kuj lam thaij me ntsis no rau nej tau saib na. Nej saib na, ntawm tej no mus txog tim tej no.